Fatalofa Samoa i lo malei fua mai whanunga lelei nei Taeao fou. I le alofa maleanga lelei o le tātou tapa au sili le langi. Tai manuia mai lau tau soifua ma so mātou wola. Tātou au lia mai ai le nei asu fou. Ia matanga o le nei tau sanga. A o se aso whaapopo i lau tau soifua ma so mātou wola. O mai ase o tātou tapa i atu i le atua i le nei Taeao. O le poto na whaamaina ai e le adi i le lalolangi. Ua whaatu mauina le langi i le mafau. O lona poto ua mai luaina ai moana. O au fo'i ua tō ulu ai le sau. Tātou talo mo le ngang pa i. Le atuae lo mātou ta mā siri ese lava lau fio. Ua sauni lo atunu mai mātou whaia le nei Tapuaiga i le nei Taeao. Se o mātou sulaina lo alofa ma lo wanga le lei. A e pangalea le ali ie. O i mātou lava o ni au na vai ma le le ato toa i o luma. O mātou wala au i lau fio. Ina ia au ina mai lo wangang pa ia e mafuta ina i mātou la mātou sauninga a whaia nei. Ina ia o mātou whaia i le ama ma le mingao e tau ai. Whaasiri nai lo alofa ma lo wanga le lei. Whai pēa mo i mātou. La mātou talo lea le ali ie. E alatu ia Yesu Keriso le ali ma le whaola. Amen. O le whaitawina o le awhionga pa ia al tātou wari. O le tusi filfilia le nei Taeao. Sai ma le whaasinonga le tusi le au leo le kalesia le nei wā yaso. Maua mai le whaata oto mata upo tolu. O te whaitawina le whai upe luas futas. Whaangata mai le whai upe luas fuluono. Whaafonga maia. Inisi o awhionga pa ia alo tātou wali. Lo watali ie. Awane i te ese nei mea i au luma. Ia e tāu whimau i le poto ma le mawhau whau. E whaia mea maola o lo wanganga. Ma mea matango fie i lo ua. O na e savali ai lea ma le saunga le mu i lo wala. E le tu ia fo i lo vai. A e ta oto, e te le fefe, e te ta oto lava, e malie fo i au moe. Awa e te matau le fefe wha afua sei. Ma le malaia o e a mi o le anga. Pe a o mai. O wao le li, whai o ia mou wha atua tuanga. Na te leo leo fo i lo vai. Ne maua. Wha manuia mai le atua i le tātou whaitau ma whaalongolongo. I nise o ana whionga pa ia. Ma ia tu maua tu pea lo no vi inga i a te ia nei. Se ia o le whaamau lava. Amen. O le launga li suafa mamalo le atua le tamā. Le alo ma le ngang pa ia. Amen. O maua le matua o le launga e tusi sa tātou whaitawina. Whata oto ma tā upo e tolu. Ai ua u filifilia le fwai upu e luas furtolu ma le fwai upe luas furfa.
e whai mamatua i le nei Taeao. O te toi whai tauina. Ona e samalia i lea, ma le saunga le mu i lo wala. I le tu ia foi i lo vai. A e ta oto e te le fefe. E te ta oto lawa. E malie foi au moe. O le manatu au tu, o le nei Taeao, sa mamali ma le atua. A tātou to manatu i le au perfeta na mua. Ia i la tau na mua i malai na ngā luenga le atua. E ma eu le alofa ma le anga le lei siri ese o lo tātou wari. Tātou te manatu ai e noka e tusa ma le tolu se lau onu sulima tausanga na mafutai ma le atua i aso uma o whengai ma le ngā luenga le ali. Se iau lama i le aso na ave e se ai o ia e Jehova. Whapea fo i noa i lana o ngā tupulanga o se tangata ami o tonu masao. Na o ia fo i malo na ainga na whasao ina i le lolo. Ia male tele wisi perfecta al tātou wali. Petai o le whisilo nei Taeao. E se ae tāu ai lo tātou sāma mali ma le atua. Tolu ni waenga o waiwaina. Mai le tele o mafua anga te tau. Mua tātou sāma mali ma le atua. Tātou te manui ai. Lo whao ngai Solomona le upu atalii. E whata tau i so o se tangata whai tau i le whata oto o le poto. O lo whaasino mai ai tātou le awala tātou te manui ai. O le nei, i tau whi mau i le poto ma le mawhau whau. O waenga tāua ia o whamanuianga le atua i tangata. Tātou te totoma ai i le atua. I le poto ma le mawhau whau le lei. I whai ai le whiriwhiringa sa. O le tupule nei o Solomona. E le i ole atu i le atua i sona tamau ainga. Po sona mamalu. Paua leo le mena mana wai Solomona i le atua. O ai mai le poto e whaama sino ai lo nanu. Whai mai le tusia Jakob. Ai a whai wale ai se poto i so outou. Ina ole atuia i le atua. O le nate fōa i te le mai tangata uma. Ma le toe tauta ua. Ona fo ina mai ai lea i atei. A tātou stai le upua le atua. Whaalongo manga wai ai. E whaatusa i Yesu. O le tangata poto ua whausia lo na fale i lunga o le papa. A pesi mai matangi o le wholaunga. E le a whaina ila. Se maenga lama o le tusi sa tātou whaitauina. E whai ia mea maola o lo wanganga. O lo whaatitau le tamau ainga whaaleanganga. Ma mea matango fia i lo ua. E whaatitau le tamau ainga i la le tino. Pāwhitai i le atua i le matango fia o le poto ma le malama lama.
ua whaatangata ina ai tātou. E whapea foi lo tātou atunu Samoa, ua whaofu ele atua i le matangofi. Aua ne i whaangaloina le atua o manuia. Manatu e lua, sa mamali ma le atua, e saunga le muai. O lo tautala le maenga lea o le tusi sa tātou whaitauina, i le ngaluenga leo o le atua ia e tātou. O Yehova roi, o le atua leo, o le atua o lo tātou malu mautu. Fai mele fai upu lea sa au whaitauina e luas futolu, e te savali ai ma le saunga le mu, i o wala. E le tu ia foi lo vai. O le ala lea na pese ai le tupo tā vita i lana pese. E wilama ina o sa mali de manu le ata o le oti. O te le fefe lama i se mea le anga. O wā o oe ta te whātasi ma. O laula au ma louto o to'o. Wha mafa whana ina ia. E whapea foi le atunu pele Samoa. O lea ua tuanai apolima. Le nā tau sanga tuai. Sa tau mata i le ete pe tua mani a. Ai vi ia le atua o Abrahamo. Le atua o Isaako. Le atua o Iakopo. I lana whātau tainga. Ua mori mai ma le saunga le mū lo tau soifua ma so mātou wola. I le nei tau sanga fōu. A e ta oto. E te le fefe. E te ta oto lava. E malie fo i lau moe. Tua tele tangata ua le lama se moe ona ole whaamatau mai o le fefe i mea tupu o le sio manga. O nisi ua le moe ona ole malosi o so ta inga whaateko no losi. E au ina whai. Ai le moe. Ua whao ngase. O nisi ua le moe i maa whaunga le anga. Le tau whaaleanga. Le tusi lima. A o le moe. Se vaenga tā ua o le olanga o le tangata. Na whaia e le atua. E mā lolo ai mai ana ngā luenga. Ai se i toi sa iri mālos. Whai si na mā lolonga. A o le tangata. O lo saenga lu mui. Ya Yehova. E ta oto. E malie foi lana moe. Fai mai le pese e salamo. Fa auta. O lo leo. E le tu le moe. E le moe lava. O Yehova. O lo leo o ia. O lo paolo lea. I lo i tu tauta. E leo Yehova ia te oi mea leanga uma. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Yehova i lo uru fale ma lo uru fafo. E amata mai nei lava. E o i le whaamama. Ia male manatu muli. Tātou sama mali male atua. Au wā o ia o lo tātou fisosona. O le matau le fefe whaafuasei e. Whauinga, whaingofie. O le atu vale po le popole. O whaalongona le mautonu. Whaalongona umaia e ono. A vea mamai lei.
e whaasese ina ai lo soifua whaatua i le atua. I teime a whea ai la tātou whai ngā malanga, i manatu e whaatua wale ina ai tangata. Tele langona ese, ua whaafau pue mai, peise maunga tele tau whaafefe mai, i a te oe ma. Ma ua tau au ina le ai so tā whaamoe. Pei tai o loo langona pea le pese i Saraelu. E whaasanga e o mata i maunga e o mai ai lo uwhesoasoani. O lo uwhesoasoani e mai ai Jehova. O le na whaia le langi ma le lano langi. O lo whai mai foi le tātou tusi whai tau. O Jehova e whai o ia mo whaatua tuanga. Whamaoni ma le malos. Whapea fo i Jesu malana whtalainga i le tusi a Ioane. O te alu, o na awina mai lea e lo utama, o le fisosoani ya te auto. O le fisosoani o le anganga pa ia lea, o ia na te whamalusia i tātou, i la tātou sāwalinga. Talai fo i Jesu, o te le tu ua o tau, se ia o lama i le ngata anga o le nalolanga. Samoa e, tātou sama mali ma le atua, tau amatanga o le tātou whai ngā malanga o le tausa. Awa tātou te manui ai, tātou te saunga le mu ai, o ia o lo tātou fisosoan. O Jesu ke riso lama, o le sotanga, ma le whengaingan ta pena e le atua, ina uanga sala le tangata. Ono o Jesu. Amen. Se lau fasulu valu le vi inga o le atua, tātou te pepese ai. Se lau fasulu valu le vi inga o le atua.
Tātou whasangatu ia tātou tāsanga, talo whaftai, whātu e senga, tu nātu I lumo le atua ni se o tātou mana, ma le talo whamanuia. Le atua sinside e seelo mātou tamā whaavavau. Le atua tolu tasipa ia lau fio, le atua tamā, le alo ma le angangasa. Whaaftai lo alofa ma lo wanga le lei. Wa uala whai mai si o mātou watunu o Samoa I whanunga le lei o le nei Taeao. I le manuia mai lau fio. E uilama ina ala whai mai nisi o nai o mātou a inga. I whanoa noanga o no o lau wala au pa ia. Ai taritonu le li ie. Ua uma o na e ao ao I mātou. I me ao o no mātou whaia. Whaftai pe a mātou manatu I le lātau sanga ua tuana. I le tele o la masinga sa whea ngai ma I mātou. I tai o lou lama anga le lei. Ma lo alo fai le ma vai ia I mātou. O mātou au bia mai aile. Tau amatanga o le nei tau sang fau la mātou fai ngā mala. Whaafitai le soifua ma le ola. Whaafitai au whaamanuianga. Sa saa mai si o mātou atunu. Whaafitai lo wanganga pa ia I teito o luaina pea I mātou. E ui ina o mātou o e so o mai au luma lea li ie. Ai le a vea lea ma mea I puni. Ti ai lau sila whangaati o mātou tangati. Ma lo walofa e tau muli muli lo mātou o. Whaafitai o lo manuia si o mātou watunu. Mai lama tai se ia o ina ia mātou whanau. Manuia fo I lau e kare si ao ao. Tai fono ma le lau a fono. I la toa e wala auina ma tutofi wala u fe au ma lau ngā ruenga. Whaafitai le atua I lau alofa. Manuia le telo e kare si a kerisiano I tutono si o mātou atunu. Pe ana le se anoa lau fi. E le mawhai o na whaitau muina. Fuafuanga umai loto I aide tangata lo mātou tu. Whaafitai o no le nei vai tau la mātou whai ngā malanga tau amata. E uina mātou wa aia, ke sui a inga o le tau. Ai la ngona lama I o mātou lo. Le pai mai o ao lofa. Tai malanga ai la o fio la mātou whai ngā malanga ua tau amatane. Whaafitai lea li ie pe awha mātou mawhawhau. I mea mātou te waaia ma whaalongoina I lātu nuo le lalolanga. Pe tai Samoa o lo o malutia. E le eini taua. Le eini vai inga tele. Lea li ie. Fua lea o lo. O le loto lo toio lo nganga ia I mātou. E manu ia ai o mātou whaamoe moe. Whaafitai le tua lo mātou tamā. Ona o lau tusipa ia. Mātou te fia whai tau. O lou lea finangalo whaasoa mai ia I mātou. Ina I o mātou whaalongo. Ma usi tai e ta ia laina ai lo mātou ola whaatuatua. Ina ia whai ai pēa lo finangalo. Ai aua o mātou lo. O le mātou whaafitai sili le ali ie. Ona o le tongi ola na e ta pena whaafafine to ang. O le leinga na e saunia.
ina ua to I lalo le tangata I le angasala. Lo walo Yesu Keriso. E le se ila I le se pona. Na I fowai mai ma le ato atoa. Ina ia maangalo le tangata angasala. Mātou te whaafo I lava le vi inga I ate oe. Whaatu mauina lava la uwhia. E o I le whao. Le atua lo mātou tamā. O mātou langona lava lo mātou whaatawa. A wao I mātou se whanau ngā sala. O se atu nuu e whe mōmo wa. Te leo na pupu o mātou loto I mea mātou te manatu I ai. Ai mātou whaangalo la uwhi. Te lelon mātou le whaamaoni I lo mātou wala awina. I o mātou tiu te matofi wa to tofi mātou te ngālu lue ai. Le ali ie wana ona whaatumutumu 5. Wana ona memu o mātou laungu. A ua le iai o mātou loto. Whamangalo I mātou. Whamangalo taitai o lo atunuu. O ali I mawhaipule. Whale tua matausi misao ao. Le mālosi o nuu. Le ali ie lo mātou tua. Mātou te watu I au loma. A wā o mātou tamu whai e wha malia o mātou manao. Ai o mātou le whisiri atu I lau. Wha mangalo le whitusi lima. Le wheloto le angai. Le ali ie lo mātou. Wha mangalo taitai o lau kāresia pe a whai. Wa iai se lape o whaatinoina le ngā lue ngā lau whio. I lungo le neifo ngā ele. Le li lo mātou tamā. O lou maliu Yesu Keriso I lungo le sātau. A vea ia lau toto na malingi mai. Sau ina ai o mātou whaale tonu o malama. Liu alo mai au whonga lofa lo mātou tamā. A wā oe malia ai o mātou manao o malama. Se ye whamanuia lau e kāre si ao ao. Samoa nei mātou nuu e mamao. Whamanuia le lau a whono, tai o lau e kāre si. I la tō wai wala awina I lau wheau ma lau ngā ruenga. Iai lo wanga le lei. Tai tō luaina pēa I la tō I lo wanganga. Ina ia manuia tau mawhainga o lo tau mawhaiai. Ina ia ola matu malele lau tala le lei. I lungo ri neifo ngā ele le tūma. Mātou talo. Se ye whamanuia I taitai o lo watunu. Se e anga le lei. I lato fitu ya I malele feal fani. Ma ua ne ingalo ya I lato. Lo a whaina ai le atunu atoa matangata. Alofa laufu. Ia e lilingi le tō whāwhalao whio e taitai ai Samoa. Ina ia aua ne I mapu I ti ngā loa tunu. Mātou talo le ari ie. Ni mala o fau mai la mātou whai ngā malang. Mātou taritonu o lao whio sāwa mali whatasi malo watunu. E manui ai ma tau nuu I le tau nuunga le lei.
Niso whengai ma pupua ngā o ne yaso. A pātu o ao lawe ai, ia i lato. Whengai fo niso ainga ma whaanoa noanga. Whaamawhana whana la o fio ia i lato. Lea li e lo mātou tamā. Ua loa lava una e sila fia o mātou langona. Ma o mātou mana tuna tunga. Lea li e. E muli ai o na mātou whaleo. Ai ua loa una e sila fia mea umale. Tua lo mātou tamā. Mātou wala au i lau fio. Whaamangalo i mātou. Ma ia e alofa mai lea li e. Ia tu malele lo finangalo e whasoina o mātou langona. Tai totas. Lo mātou tamā pa i ae. Se e whamanuia i lo fisa whasalalau o le karesia e whakasa. O lo lātou whasoina atu lau tala lelei. Ina ia maua pea i lātou lo file mu ma lo nganga. Ina ia tu malele ai le talene. Maua lunga ai se vi inga o lau fia. Tātou ma oe le tua lo mātou tamā. I le nei aso e manui ai a mātou fuafuanga uma. Le mātou talo le ali ie. A o whengai ai na ia mātou whanau whai ngā mālolonga i whaasauni le ai atu ia o onga. Anga le lei lau fia. Tausia pea i lātou i lo file mu. Ai maise le fili malati apolo tau mwhai le peti lo lātou wala. O mātou mana onga umaia le ali e. Ua mātou tu inatu i o luma. Whai pe iai lo finangalo whai totas. Ai aua lava o no mātou whaatawana. A o manuia ma lo file mu. Ia tu mau mai pea i lunga o Samoa ma lau whanau whaatuatua uma le nei la lolangi. Lea lo whasirisiri eso Jesu Keriso lea li ma lo mātou whaora. Le mafutanga e le motusia ma lo lava nganga pa ia. Ia mata atu nei se ia o le whaavavau lava. Amen.